Nason sa, son pep foke. Yon pep ti sous-sous. Yon pep insérieux, yon pep jaloux. Li pa vle wè ou avanse, l plus vle ou vek nan mizè. Pep sa, pa kon la konesans se pis kon nan model. Yon pep ak yo wap jen support sou soti pou fan bagay serye. Yon pep, men si zami la veyo pou fè kou. Yon pep kap jere amitié internasyonal pou neglije patrie. Pou met kwen, yon pep kap ede moun li pa konen e pase piye sou mèm si ou zanmil. Sa son pep fek. Yon pep yon pep séduisant ki plus kwen nan manti. Yon pep ki pa kwen nan travay ki plus kwen nan magi. En face, ya poke ou lor telman yo wize. Derrière dou, zeb pa leve telman yo sans pitié. Yon pep ki pa gene, ya papiye moun yo pa konen. Kande m, neglije moun kap bayone. San manti, pep sa gon moud bebi chien at chien. Bidou pa posede, yo pa ede ou. Nason sa son nason pep chaje ki fò blan kon apel. Yon nason li pa ede ou, men la toujou vle pou ede ou. Nason sa, nason nou pa ta fè suksè. Met kwen, menm si wap travay yon bab yo, la pou kaze glite. Yon nason li boulou, entre yo pa jem pa gengen. Yo pa vle l'avansè siyen pou vek nan mize. Sa se naturel, jiske men nou va chanje. Apren neglije san ba konen, pou bay vale ak san konen. Apren soupete moun nou konen. Kon sa, nou bagon la dene. Tout joun y a pale de fake prezident yo. Y a goumen, y a chanjman. Bon Dieu, ou vize yo fè yo pou wè. Se yo problem ket yo. Fèk sa mekri pou nou konsyans. Pou nou e kalite nou ak defo nou dou. Tant pri papa, e den soti nan pou bon nou. Fèk konsyans. Fèk sa sot.